El fonendoscopio es un instrumento, como sabéis, fundamental en la exploración cardiovascular. No solamente sirve para hacer los reflejos rotulianos, que también, sino que se utiliza para ocultar los ruidos cardíacos. Y los ruidos cardíacos podemos ocultarlo con la membrana o con la campana en función de lo que queramos escuchar. Para simplificar, podemos asumir que la membrana es una especie de amplificador, que lo que hace es que los ruidos se oigan más intensamente, y que tiene además asociada una función de filtro. Es decir, aquellos sonidos que sean de baja frecuencia y de baja intensidad, los borra. Y podemos centrarnos en los sonidos intensos, generalmente de mayor intensidad y de mayor frecuencia, que nos interesa pues por el motivo que sea. Por ejemplo, el primer ruido o el segundo ruido, que se producen por el golpe de cierre de la válvula mitral o de la válvula tricúspide o de la válvula aórtica, generalmente son unos ruidos muy intensos, producen un ruido fuerte y nos interesa ocultarlo con la membrana, de tal manera que nos borre todo el ruido de fondo que muchas veces, como sabéis, pues se oye no solamente por procesos internos del paciente, por la respiración y demás, sino también pues por el ruido de fondo que hay en la habitación. La campana, sin embargo, tiene una función diferente, es simplemente un amplificador, no filtra ningún ruido. Entonces es muy útil para aquellos ruidos graves, de baja frecuencia, de baja intensidad, que de otra manera no podríamos ocultar, porque con la membrana es muy posible que sean filtrados, que se borren y no podamos oírlo. Esto es una simplificación, pero nos puede ser útil para pensar en cada ruido que nos pudieran preguntar de si se debe ocultar preferentemente con la membrana o la campana. Por ejemplo, el cuarto ruido, que se produce durante una contracción auricular vigorosa frente a un ventrículo que tiene dificultad en su capacidad de relajación, va a ser un ruido grave, suave, flojito y que debemos ocultar con la campana, porque si aplicamos la membrana es muy posible que sea filtrado y no se oiga. Mientras que, como hemos dicho antes, el ruido de cierre de una válvula, como es el primer ruido o el segundo ruido, pues preferimos utilizar la membrana, filtrar todos los ruidos de fondo y poder centrarnos perfectamente en el ruido que estamos ocultando. Para los soplos esto también es parecido, es decir, si un soplo se produce porque la diferencia de presión entre las dos cavidades entre las que se produce es alta, generalmente se va a oír muy bien, va a ser un ruido fuerte que se oye mucho mejor con la membrana para poder ocultarlo correctamente. Sin embargo, cuando se produce un ruido por una diferencia de presión pequeña entre dos cavidades, lo que solemos tener es un ruido grave, de baja intensidad, que debemos ocultar preferentemente con la campana. El ejemplo típico es el de la estenosis mitral, en la que hay una diferencia de presión en diástole entre la aurícula y el ventrículo pequeña. Existe, puesto que hay un gradiente de presión, ya que no abre bien la compuerta, le cuesta trabajo pasar a la sangre a través de la mitral y sube un poco, aparece un gradiente de presión, pero nunca es un gradiente excesivamente alto, porque es producido prácticamente en exclusiva por la capacidad de chupar que tiene el ventrículo izquierdo. Es una capacidad limitada, nada que ver con la capacidad contráctil, que es mucho más potente. Por eso la diferencia de presión entre aurícula y ventrículo izquierdos durante la diástole en un paciente con estenosis mitral es pequeña. Luego eso será un soplo grave, de baja intensidad, y que ocultaremos preferentemente con la campana. Sin embargo, por ejemplo, el soplo de la insuficiencia aórtica, en la que tenemos, pongamos, 70-80 milímetros de mercurio en la aorta durante la diástole, frente a los 0, 2, 3, 4 milímetros de mercurio que hay en el ventrículo izquierdo durante la diástole, al haber una gran diferencia de presión entre las dos cavidades, vamos a tener un soplo de alta intensidad y de alta frecuencia que generalmente vamos a ocultar preferiblemente con la membrana. Focos ocultatorios cardíacos es importante saber localizarlos.
El foco aórtico se localiza en el segundo espacio intercostal derecho y el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo. Y alguno dirá, pues empezamos mal, porque la aórtica, que es del corazón izquierdo, está a la derecha. Pero recordad que el corazón, la salida de la aorta, hace el callado y luego ya desciende por su parte correspondiente, por el lado izquierdo del organismo. Entonces el foco aórtico se encuentra en el lado derecho y tenemos también un foco aórtico en el lado izquierdo inmediatamente debajo del pulmonar, que se llama el foco aórtico accesorio, o foco de Hebe. Los soplos de la válvula aórtica generalmente se irradian hacia la aorta y por tanto hacia todas las ramas arteriales y se pueden ocultar en carótidas, en huecos supraclaviculares, que es donde está la subclavia, o incluso en la aorta abdominal o en la femoral, si es un soplo muy intenso. Los focos de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide, sí que se encuentran cada uno en su lado. La mitral a la izquierda, digamos por debajo de la mama izquierda, y el tricúspide pues aproximadamente a la altura de la apófisis sifoides, en el lado un poquito más a la derecha. Recordad que el corazón, en su posición anatómica dentro del tórax, lo que es corazón derecho está a la derecha y está anterior, y lo que es izquierdo está a la izquierda y está posterior. El corazón no está en una posición estándar, sino que está como un poco rotado. Por eso tenemos el foco tricúspideo pues en la parte central del corazón, en la parte central del tórax, un poquitín centrado hacia la izquierda. El primer y el segundo ruido están compuestos por el cierre de dos válvulas, mitral y tricúspide el primero, aórtico y pulmonar el segundo. De tal manera que en condiciones normales no son exactamente simultáneos, sino que existe un pequeñito retraso de las válvulas derechas respecto a las izquierdas. Para recordarlo, van en orden alfabético. La M, el mitral, va antes que la T, tricúspideo, y la A, el aórtico, va antes que la P, pulmonar. Existen desdoblamientos más marcados de este pequeño desdoblamiento fisiológico de los ruidos, como es el que aparece durante la inspiración. Esto es sencillo de entender si consideramos una máxima, que es que el corazón responde siempre de la misma manera. Cuando tiene una dificultad en uno de sus tiempos, alarga ese tiempo lo más posible para solventar la dificultad. Lo explicamos con un ejemplo. Al inspirar, como existe una contracción del diafragma hacia el abdomen que provoca un espacio vacío dentro del tórax, una presión negativa intratorácica, el tórax se llena de cosas para compensar esa presión negativa. La primera de la que se llena, que todos sabemos, es de aire. Entra aire a través de la nariz para llenar el espacio vacío que se genera en el tórax. Pero también a través de las dos venas cavas entra sangre en la aurícula derecha para llenar ese exceso de sangre, ese espacio vacío que se nos genera durante la inspiración. Así pues, durante la inspiración, el lado derecho del corazón está sobrecargado de volumen, y como el ventrículo derecho se tiene que defender de alguna manera, lo que hace es que trata de abrir un poquito antes de lo normal sus válvulas, y yo de eso no me entero, porque la apertura valvular normalmente no se oye, y lo que sí me entero es que trata de cerrar un poco más tarde de lo normal sus válvulas, de tal manera el pequeñito desdoblamiento normal que hay en los ruidos, que va un poquito antes el mitral y un poquito después el tricúspideo, se hace mucho más marcado, porque el mitral sigue en su sitio, pero el tricúspideo se retrasa mucho más. Al expirar, como ya no hay un exceso de volumen de sangre que llegue a la cavidad derecha, vamos a volver a colocar cada uno de los ruidos en su sitio. De esta manera, a modo de resumen, podemos decir que existe un desdoblamiento fisiológico de los ruidos que consiste en que en la inspiración se retrasa el cierre de las válvulas derechas y en expiración vuelven a juntarse los ruidos. Esto es, por tanto, una oscilación fisiológica en el desdoblamiento de los ruidos. Y esa misma máxima nos sirve para entender cualquier circunstancia patológica que nos puedan preguntar. Por ejemplo, en una estenosis aórtica, como el ventrículo izquierdo tiene dificultad para expulsar la sangre hacia la aorta, va a abrir la válvula aórtica antes de lo normal, y de eso yo no me voy a enterar, y lo que va a hacer es cerrarla más tarde de lo normal, y eso sí que lo vamos a notar, porque el componente aórtico del segundo ruido se va a oír más tarde de lo habitual, y puede oírse encima del pulmonar como un ruido único, y si es muy grave la estenosis y se retrasa mucho el cierre, incluso podemos oírlo detrás del pulmonar.
dando lugar a lo que llamaríamos un desdoblamiento invertido o paradójico del segundo ruido, como se representa en la figura. Al contrario de lo que ocurre en la estenosis aórtica, pues en una situación como una estenosis pulmonar o una embolia de pulmón o hipertensión pulmonar, algo que dificulte la salida de sangre desde el ventrículo derecho hacia la arteria pulmonar, pues el ventrículo derecho se defenderá abriendo la válvula pulmonar un poquito antes y cerrándola un poco más tarde de lo normal. Y ese cierre tardío del pulmonar hace que se retrase el componente pulmonar del segundo ruido. Tendríamos por tanto un segundo ruido con un desdoblamiento muy amplio, pero que será aún más marcado en inspiración y menos marcado en expiración, como hemos explicado previamente con los desdoblamientos fisiológicos con los movimientos respiratorios. Aparte de las circunstancias hemodinámicas, las circunstancias eléctricas también pueden provocar unos desdoblamientos marcados, y esto básicamente son los bloqueos de rama. Es sencillo de entender de la siguiente manera: cuando existe un bloqueo de rama izquierda del haz de His, todo el lado izquierdo del corazón tarda más tiempo en enterarse que se tiene que contraer o relajar que en condiciones normales, y como tarda más tiempo se retrasará su activación y su sístole y su diástole. Es decir, cuando hay un bloqueo de rama izquierda, el ventrículo izquierdo abrirá un poco más tarde de lo normal, tanto la mitral como la aórtica, y la cerrará también un poco más tarde de lo normal porque la activación está retrasada. Así pues, si retrasamos el cierre aórtico, podemos hacer que coincida con el pulmonar o incluso que vaya detrás. Luego, el bloqueo de rama izquierda puede producirnos desdoblamientos invertidos, tanto del primero como del segundo ruido. En modo contrario, el bloqueo de rama derecha produce justo el fenómeno contrario. El ventrículo derecho tarda más tiempo del habitual en enterarse que tiene que activarse y contraerse y relajarse, de manera que produciremos un desdoblamiento amplio del primer y del segundo ruido, que será más marcado en inspiración y menos en expiración, pero en cualquier caso un desdoblamiento amplio por retraso en la activación del ventrículo derecho. Y finalmente, una pregunta que ha aparecido varias veces es la alteración que acontece en los desdoblamientos de los ruidos en la comunicación interauricular. Esta es una cardiopatía congénita en la que, como sabéis, existe un agujero que comunica las dos aurículas de nacimiento. De manera que en este caso, si os fijáis en el esquema, durante la inspiración las cavidades derechas están sobrecargadas de sangre por el exceso de volumen que nos llega a través de las venas cavas, como hemos explicado previamente. Y en expiración desaparece ese exceso de volumen de sangre por las venas cavas, pero al tener una comunicación entre las dos aurículas y ser más alta la presión en la aurícula izquierda que la derecha, también vamos a tener un exceso de volumen de sangre llegando al lado derecho a través de ese agujero. Por tanto, tanto en inspiración como en expiración, todo el tiempo el ventrículo derecho está sobrecargado de volumen. Por lo tanto, todo el tiempo abre un poco antes de lo normal y cierra un poco más tarde de lo normal sus válvulas. Por eso existe lo que llamamos un desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido, y también del primero, pero característicamente del segundo ruido, que es lo que ha sido motivo de pregunta en muchas ocasiones. El desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido tiene la característica de que es fijo, no se modifica con la inspiración, a diferencia del resto de personas en las que en inspiración se retrasa el cierre pulmonar y en expiración ya no está retrasado. En estos pacientes está todo el tiempo retrasado. La importancia de este hallazgo exploratorio es que en general la comunicación interauricular tiene un flujo de sangre de aurícula izquierda a aurícula derecha con una velocidad pequeña, tan pequeña que normalmente no se puede ocultar con el fonendo, no da ningún soplo, de tal manera que como la CIA, la CIA, no sopla, el único dato exploratorio que nos puede hacer sospechar su existencia es la presencia de este desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido. Si bien es verdad que el hiperaflujo que sufren las cavidades derechas puede dar lugar a veces a un soplo pequeñito, pero parecido al de una estenosis pulmonar o una estenosis tricurquídea por hiperaflujo, pero esto es un hallazgo que no es constante. Por tanto, insisto, desdoblamiento amplio y fijo, sin modificación respiratoria del segundo y del primer ruido, es típico de la comunicación interauricular. En este esquema representamos el ciclo cardíaco. Abajo podemos ver el momento en que aparecen el primer y el segundo ruido, que son los que nos marcan la diferencia entre sístole y diástole.
Claro, la sístole es el tiempo que hay entre el primer y segundo, y diástole entre el segundo y el primero, recordando que el primero es el cierre mitral y circunflejo y el segundo el aórtico y pulmonar, pues esto es sencillo de recordar. Generalmente la diástole es más larga que la sístole, salvo que el paciente se encuentre en una taquicardia importante que, como ya hemos comentado, acorta mucho el tiempo de la diástole. También nos marca la figura en qué momento aparecerían el tercer y el cuarto ruido, que luego vamos a explicar por qué se producen en realidad. Y tenemos tres curvas, una roja que es la presión dentro de la aorta, una azul que es la presión dentro del ventrículo izquierdo y una negra que es la presión dentro de la aurícula izquierda. Vamos a analizar rápidamente cada una de ellas y podemos entender el funcionamiento de cada ciclo cardíaco. Así podemos decir que la presión roja, la presión de la aorta, equivale a la presión arterial, el pulso arterial que hemos representado hace unas preguntas previas, en las que tenemos una rama ascendente que corresponde con el tiempo en el que el ventrículo está contrayendo y está saliendo sangre desde el ventrículo hacia la aorta. Lógicamente eso produce una subida de la presión aórtica, hasta que ya empieza a salir cada vez menos y deja de salir, y llega un momento en que el ventrículo deja de empujar y empieza a contraerse, a relajarse. En el momento en que empieza la relajación ventricular, la diástole, la presión dentro del ventrículo es un poquito más baja que la presión de la aorta, porque el ventrículo ya no está empujando, está chupando, y esa caída de presión va a dar lugar a que la válvula aórtica se cierre. La apertura y cierre de las válvulas del corazón, os recuerdo que es exclusivamente un juego de presiones. Si hay más presión en ventrículo que en aorta, la válvula se abre, y si hay más presión en aorta que en ventrículo, la válvula se cierra. Es una compuerta que solo puede abrir hacia un lado, según la presión que haya en cada lado se abre o se cierra. Por eso el primer fenómeno que aparece en la diástole, en cuanto el ventrículo empieza a chupar, como baja un poquito la presión, la válvula aórtica se nos cierra. Durante el resto de la diástole la presión va bajando lentamente porque se va repartiendo la sangre por todas las arteriolas, las arterias y arteriolas del organismo, hasta la siguiente sístole, en la que la válvula aórtica se abra de nuevo y vuelva a recibir sangre desde el ventrículo, subiendo de nuevo la presión. Y con esto hemos cerrado el ciclo. En segundo lugar, podemos representar podemos analizar qué es lo que ocurre con la presión dentro del ventrículo, que es la curva azul. Vamos a empezar en ese momento en el que marcamos con la letra AA, es decir, apertura de la válvula aórtica, porque es el momento en el que empieza la contracción ventricular a ser suficiente como para inyectar sangre hacia la aorta. Existe un principio en física, que es el principio de Pascal, que dice que todos los puntos de un fluido están sometidos a la misma presión, y eso ocurre también en el corazón. Siempre que no haya estenosis valvular, mientras una válvula esté abierta, la presión que hay en las dos cavidades que comunica es la misma. Cuando esté cerrada la válvula, cada una tendrá su presión, pero mientras esté abierta la presión va a ser la misma. Solo si aparece una estenosis, aparece lo que llamamos un gradiente de presión. Hay más presión en la cavidad previa que en la cavidad posterior, pero solo ocurre cuando hay una estenosis, si no la presión es la misma. Por eso aquí representamos esta parte sistólica de la presión azul dentro del ventrículo igual que la presión que hay en la aorta, porque es realmente la misma. Si yo la mido con un catéter dentro del ventrículo y dentro de la aorta, pues son coincidentes. En el momento en el que llegamos al final de la sístole, el ventrículo deja de empujar y empieza a contraerse. Y esta contracción ventricular lo que va a dar lugar es al cierre, empieza a relajarse. Y esta relajación ventricular lo que va a dar lugar es al cierre aórtico, marcado con CA. A partir de ese momento del cierre de la válvula aórtica, el ventrículo empieza su diástole y baja la presión en su interior, que marcamos con una caída brusca e intensa de la línea azul. Os recuerdo que la dilatación ventricular es activa, consume ATP y es un proceso que es intenso, se chupa fuerte el ventrículo para traer sangre hacia su interior. Sin embargo, hasta que no consiga que su presión sea más baja que la que hay en la aurícula, no va a conseguir abrir la válvula mitral. Si la presión del ventrículo sigue siendo más alta que la que hay en la aurícula, aunque ya estamos en diástole, todavía no se ha abierto la válvula mitral, es decir, todavía no ha empezado a pasar sangre al ventrículo. En el momento en el que baja la presión del ventrículo por debajo de la aurícula, marcado con las letras A, M, es el momento en que se abrirá la mitral y pasa sangre desde aurícula a ventrículo. Esa sangre va a llenar el ventrículo, por eso enseguida empieza a subir un poquito la presión, como hemos marcado ahí, pero como el ventrículo sigue relajándose, pues va tolerando que le entre esa sangre desde la aurícula. El resto de la diástole
va progresivamente entrando sangre en el ventrículo, pero se va subiendo muy lentamente la presión y al final se produce la contracción de la aurícula, que empuja un poquito más de sangre, como podemos ver en esa última subidita dentro de la curva, dentro del ventrículo, para terminar de llenarlo. Y en este momento termina la diástole ventricular y empieza la sístole ventricular. Como empieza la sístole del ventrículo, lo primero que va a ocurrir es que se cierra la válvula mitral, sube la presión en el interior del ventrículo, es mayor que la que hay en la aurícula y la mitral se cierra. Y a partir de ese momento la presión dentro del ventrículo va subiendo progresivamente, pero no conseguimos expulsar sangre hasta la aorta hasta que no superemos la presión que hay en la aorta, que va a ser lo que nos permite abrir la válvula. Por lo tanto, va a haber un rato en el que progresivamente va subiendo la presión, como vemos ahí en la línea azul, hasta que alcancemos el punto que pone AA, es decir, el punto en el que abrimos la válvula aórtica y empieza a salir sangre hacia la aorta desde el ventrículo. Por eso, hay tres cosas a destacar en esta curva azul. La primera es que en la sístole hay dos fases. Desde que empieza la sístole, que identifico con el primer ruido, hasta que acaba la sístole, que identifico con el segundo ruido, hay una primera fase que es el periodo de contracción isovolumétrico, en el que el ventrículo se está contrayendo, lo sé porque ya se ha cerrado la válvula mitral, he oído el primer ruido, pero todavía no se ha abierto la aórtica. Por tanto, el volumen de sangre que hay dentro del ventrículo es constante. Lo único que va subiendo es la presión en su interior, pero el volumen es el mismo. En el segundo periodo es el periodo eyectivo, en el que sí que está saliendo sangre, ya está abierta la válvula y ya está saliendo sangre. Lo mismo ocurre en diástole. Desde el momento en que empieza la diástole ventricular hasta el momento en que se abre la válvula mitral, pasa un rato, pasa el tiempo de relajación isovolumétrica, en el que, aunque el ventrículo ya está en diástole, y lo sé porque he oído el segundo ruido, todavía no ha bajado la presión lo suficiente como para abrir la mitral. Luego no está paseando sangre de ningún sitio a ningún sitio, es isovolumétrico. Estos dos tiempos son fundamentales para recordar cuál es la ocultación normal de los soplos de cada una de las valvulopatías, por eso insisto un poco en ello. Es decir también que el resto del tiempo de la diástole es un tiempo en el que tenemos una fase inicial de llenado rápido, luego un tiempo en el que lentamente va entrando la sangre, que se llama llenado lento o diástasis, y finalmente la contribución o el llenado auricular de la fase final. Proporcionalmente, la mayoría de la sangre que entra en el ventrículo entra en la fase inicial de llenado rápido. El ventrículo chupa fuerte y entra un gran volumen de sangre, y luego ya durante la diástasis el llenado lento va entrando poquito a poco más, y al final nos queda ese 15-20% que entra en la fase final y que se ve mucho más llamativo en personas con enfermedades del tipo fallo diastólico. Y por último, en negro tenemos la presión de la aurícula, y de esta vamos a destacar simplemente que mientras esté abierta la válvula mitral, en ausencia de estenosis, vamos a tener una presión que va a ser exactamente la misma que la que hay dentro del ventrículo. El tercer ruido, por tanto, coincide con el llenado rápido. ¿Y cuándo aparece? Pues básicamente en circunstancias en las que ese llenado rápido es más voluminoso o más violento de lo normal. El ejemplo típico es una situación fisiológica, es el niño o el adulto joven, en el que el ventrículo tiene una contracción muy vigorosa y una relajación también muy vigorosa, de manera que la sangre entra muy violentamente dentro del ventrículo durante el inicio de la diástole, de un llenado rápido muy violento, que da lugar a un ruido parecido al ruido que hay cuando uno tira de la cadena de la cisternilla del inodoro, porque suena pues algo parecido, es el tercer ruido. Este tercer ruido, por tanto, es audible al principio de la diástole. Las circunstancias en las que aparece son, aparte de esta fisiología que hemos dicho, el niño o el adulto joven, son situaciones de hiperdinamia, como la fiebre, el embarazo, la anemia o el hipertiroidismo, en la que la contracción y relajación son muy vigorosas. Y también situaciones patológicas en las que el volumen de sangre que pasa de aurícula a ventrículo durante la diástole es mayor de lo normal. Por ejemplo, la insuficiencia mitral,
en la que pensar que durante la sístole ventricular parte de la sangre que ya debía haber ido a la aorta ha vuelto atrás a la aurícula, juntándose por tanto la aurícula el doble de sangre de lo normal, exagerando un poco. La sangre normal que viene desde las venas pulmonares más la sangre que ha regurgitado del ventrículo, y al tener el doble de sangre de lo normal, que pasar hacia el ventrículo no cabe y hace ruido, una turbulencia. Eso es un tercer ruido. También cualquier miocardiopatía dilatada, sea cual sea la causa, va a producir un tercer ruido por este mecanismo. Por tanto, el tercer ruido puede ser fisiológico o puede ser patológico. Y por último, el cuarto ruido, como vemos en la figura, coincide con la contracción de la aurícula y aparece cuando la aurícula se contrae contra un ventrículo poco distensible, un ventrículo rígido, de manera que siempre, entre comillas, va a ser una situación patológica. El ventrículo no tolera bien que le entre la sangre y chupa poco, para decirlo de una forma más simple, y necesita que la aurícula empuje mucho para poder meter sangre en su interior, y al ser más de un 15-20% puede hacer turbulencias y ruido también, de manera que podemos ocultarlo. Si pues el cuarto ruido, pues aparecen enfermedades con fallo diastólico, como puede ser la miocardiopatía hipertrófica, miocardiopatía restrictiva, la hipertrofia secundaria de hipertensión o, por ejemplo, la isquemia miocárdica, porque aprovecho para deciros que durante las situaciones en las que hay isquemia, al afectarse la sístole y la diástole, es relativamente frecuente que aparezca un cuarto ruido, es decir, la isquemia compromete la cantidad de oxígeno y de ATP disponible para las células del corazón. Y os recuerdo que la diástole es un proceso activo, el ventrículo chupa gastando ATP, si hay poco ATP pues chupa poco, luego es fácil entender que dependa más la diástole de la contribución de la aurícula y que por tanto pueda haber un aumento de volumen al final de la diástole que pasa a través de la mitral provocando el cuarto ruido. El tercer El cuarto ruido, como hemos comentado, pues aparecen en diástole, el tercero al principio y el cuarto al final. Uno en el llenado rápido ventricular y otro en la contracción de la aurícula. El roce pericárdico puede aparecer tanto en sístole como en diástole, porque es un ruido que se produce por el roce de las hojas del pericardio entre sí. Eso pueden rozar o bien al principio, o bien al final, o bien durante la sístole o durante la diástole, incluso cambiando en función de la postura que tome el organismo durante una exploración cardiovascular. Por lo tanto, el roce puede ser sistólico o diastólico. El chasquido de apertura de la válvula mitral es un ruido que puede aparecer cuando se abre la válvula mitral. Fijaos, en general la apertura de todas las válvulas no hace ruido. La válvula es muy flexible, se abre correctamente y no hace ningún ruido. Pero cuando la válvula está enferma, por el motivo que sea, generalmente reumático, pero sea cual sea la etiología, las bisagras se oxidan, igual que una puerta con las bisagras oxidadas hace un ruido cuando se abre, la válvula puede hacer un pequeño ruido cuando se abre, que puede sonar chac, en cuyo caso se llama chasquido, o clic, en cuyo caso se llama clic. Luego los chasquidos y los clics de apertura valvulares es el ruido que podemos oír cuando se abre una válvula y solo en circunstancias patológicas. Por tanto, el chasquido de apertura de la mitral se oirá cuando se abre la mitral. Y la mitral que se abre en sístole o en diástole, pues lógicamente, como vemos en la figura, la mitral se abre en diástole. Una vez que termina la relajación isovolumétrica, la presión ventricular cae por debajo de la auricular y se abre la válvula. Poco, porque tenemos una estenosis, pero se abre la válvula haciendo ruido al abrir las bisagras. El ruido que nunca es diastólico es el clic del chasquido del prolapso mitral, que comentaremos más adelante.